E deseo di tur e siglonan, Kapítulo 81, Señor a resusitá. Parti tres. Dor di a pone Kristu pa wòrdu matá, e saserdotenan a hasi nan mes instrumentnan di Satanas. Awor, nan tabata kompletamente den su poder. Nan tabata mará den un trampa for di kua nan no tabata mira un salida, otro ku di kontinuá ku nan guera kontra di Kristu. Ora ku nan a tende e reporte di su resurekshon, nan a teme pa e furia di e pueblo. Nan a sinti ku nan bida mes tabata den peliger. E úniko speransa pa nan tabata ta di proba ku Kristu tabata un impostor dor di ninga ku el a resusitá. Nan a kumpra e sòldatnan ku plaka i a logra di sigurá Pilato su silensio. Nan a plama nan reportenan engañoso tur kaminda, pero tabata tin testigunan ku nan no por a silensiá. Hopi hende a tende sòldatnan su testimonio tokante di Kristu su resurekshon. I algun di e mortonan ku a resusitá bin padilanti huntu ku Kristu a paresé na hopi hende, i esakinan a deklará ku Kristu a resusitá. Reportenan a wòrdu hibá na e saserdotenan dor di algun personanan kendenan a mira i a tende testimonio di e hendenan aki ku a resusitá. E saserdotenan i gobernantenan tabata tin miedu kontinuamente pa no sosodé ku ora ku nan por ta kana riba kaya òf den e privasidat di nan propio kasnan, nan enkontrá kara kara ku Kristu. Nan tabata sinti ku no tabata tin siguridat pa nan. Lòk i hèkwerk tabata djis un protekshon miserabel kontra e Yu di Dios. Di dia i anochi e esena teribel den e sala di huisio tabata dilanti di nan. Ora ku nan a grita bisando, Laga su sanger bin riba nos i riba nos yunan. Mateo 27 versíkulo 25. Nunka mas e rekuerdo di e esena ei lo disparsé bai for di nan mentenan. Nunka mas nan lo drumi trankil. Ora ku e bos di e angel poderoso a wòrdu tendé na Kristu su tumba bisando, Bo Tata ta yama bo, e Salbador a bin padilanti for di e graf pa medio di e bida ku tabata tin den e mes. Awor e bèrdat di su palabra a wòrdu probá, kual tabata ta, Mi ta duna mi bida pa mi bolbe tum'é. Mi tin poder pa dun'é i mi tin poder pa bolbe tum'é. Awor e profesia ku el a papia na e saserdotenan i e gobernantenan a wòrdu kumplí, kual tabata ta, Destruí e tèmpel aki i den tres dia lo mi lant'é. Juan dies, versíkulo diesshete i diesocho, i Juan dos, versíkulo diesnuebe. Den triunfo, Kristu a proklamá for di e graf habrí di José, bisando, Ami ta e resurekshon i e bida. E palabranan aki por a wòrdu papiá solamente dor di e Deidat. Tur ser ku a wòrdu kreá ta biba dor di e boluntat i e poder di Dios. E bida ku nan ta risibí, nan ta risibí esaki dor di Dios. For di e serafina di mas haltu te na e ser di mas humilde, tur ta wòrdu yená dor di e fuente di bida. Solamente esun ku ta un ku Dios so por bisa, Mi tin poder pa duna mi bida i mi tin poder pa bolbe tum'é bèk. Den su divinidat, Kristu tabata poseé poder pa kibra e kabuyanan di morto. Kristu a lanta for di morto komo e promé frutanan di esnan ku tabata drumí. E tabata e antitipo di e bou izoyá, Levítiko 23. I su resurekshon a tuma lugá eksaktamente riba e dia ora ku e bou i ku mester a wòrdu zoyá mester a wòrdu presentá dilanti di Señor. Pa mas ku míles di añanan largu, e seremonia simbóliko aki a wòrdu praktiká. For di e vèltnan di kosecha, e promé puntanan di e granonan hechu tabata wòrdu kolektá. I ora ku e pueblo tabata subi bai na Yerúsalèm pa e Pasku, e bou di e promé frutanan tabata wòrdu zoyá komo ofrenda di gradisimentu dilanti di Señor. Ta te ora ku esaki a kaba di wòrdu presentá, e grano tabata tin mag di wòrdu kosechá i wòrdu kolektá mará na bòshi. E boui dediká na Dios tabata representá e kosecha. Asina Kristu, e promé fruta, tabata representá e gran kosecha spiritual ku lo wòrdu kolektá pa e Reino di Dios. Su resurekshon ta e símbolo i e promesa di e resurekshon di tur e hustunan ku ta morto. Pasobra si nos ta kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, meskos tambe Dios lo trese huntu kuné esnan ku a muri den Hesus. Un Tesalonisensenan kuater versíkulo dieskuater. Ora ku Kristu a resusitá, el a trese for di e graf un multitut di esnan ku tabata prezu den morto. E temblor na su morto a sker habri nan grafnan, i ora ku el a lanta for di morto, nan a bin padilanti huntu kuné. Nan tabata esnan ku a traha huntu ku Dios i ku a kosto di nan bidanan a duna testimonio di e bèrdat. Awor nan mester tabata bai ta testigunan pa esun ku a lanta nan for di morto. Durante di Hesus su ministerio, el a lanta esnan ku tabata morto pa biba bèk. El a lanta e yu hòmber di e biuda di Nain, e gobernante su yu muhé i Lázaro. Pero esakinan no a wòrdu bistí ku inmortalidat. Despues ku nan a kaba di wòrdu lantá for di morto, te ainda nan tabata sumiso na morto. Pero esnan ku a lanta bin padilanti for di e graf na Cristo su resurekshon a wòrdu lantá pa bida eterna. Nan a subi bai shelu huntu kuné komo trofeonan di su viktoria riba morto i e graf. Cristo a bisa, Esakinan no ta prezunan mas di Satanas. Mi a redemí nan. Mi a saka nan for di e graf komo e promé frutanan di mi poder, pa nan ta huntu ku mi kaminda mi ta, pa nunka mas nan mira morto òf eksperensiá tristesa. Esakinan a bai den e stat i a paresé na hopi hende, deklarando ku Kristu a lanta for di morto i ku nan a lanta huntu kuné. Asina e bèrdat sagrado di e resurekshon a wòrdu inmortalisá. E santunan resusitá a duna testimonio di e palabranan aki, Bo mortonan lo biba, huntu ku mi kurpa mortonan lo lanta. Nan resurekshon tabata un ilustrashon di e kumplimentu di e profesia, kual ta, Spièrta i grita di goso, boso ku ta drumi den stòf, pasobra bo serena ta manera serena di aurora, i tera lo duna lus na su mortonan. Isaías bintiseis, versíkulo diesnuebe. Pa e kreyente, Kristu ta e resurekshon i e bida. Den nos Salbador, e bida ku a wòrdu pèrdí dor di piká a wòrdu restorá. Pasobra e tin bida den su mes, pa hasi ken ku e ke, bibu. El a risibí e derechi pa duna inmortalidat. E bida ku el a entregá den su humanidat, el a tuma bèk atrobe i ta duna esaki na humanidat. El a bisa, Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin'é na abundansia. Ken ku bebe di e awa ku ami lo dun'é lo no haña set nunka, ma e awa ku ami lo dun'é lo bira den dje un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Esun ku kome mi karni i bebe mi sanger tin bida eterno, i lo mi lant'é den e último dia. Juan dies, versíkulo dies, Juan kuater, versíkulo dieskuater, i Juan seis, versíkulo sinkuenta i kuater. Pa e kreyente, morto ta djis un asuntu chikitu. Kristu ta papia tokante di esaki komo algu ku ta djis un momentu kòrtiku. Si un hende lo warda mi palabra, e lo no mira morto nunka. Nunka lo e eksperensiá morto. Juan ocho versíkulo 51 i 52. Pa e kristian, morto ta djis un soño, un momento di silensio i skuridat. E bida ta skondí ku Kristu den Dios. I ora ku Kristu, kende ta nos bida, wòrdu revelá, e ora ei nos tambe lo wòrdu revelá huntu kuné den gloria. Kolosensenan tres, versíkulo kuater. E bos ku a sklama for di e krus bisando, Ta kumplí! a wòrdu tendé entre e mortonan. E bos aki a penetrá e murayanan di e grafnan i a yama esnan ku tabata na soño aki pa lanta riba. Asina tambe lo bai ta, ora ku e bos di Kristu lo bai wòrdu tendé for di shelu. E bos ei lo penetrá e grafnan i lo habri e tumbanan, i e mortonan den Kristu lo lanta riba. Na e Salbador su resurekshon, djis un par di graf a wòrdu habrí, pero na su segundo binida, tur e mortonan hustu presioso lo tende su bos, i nan lo bin padilanti pa drenta den e glorioso bida inmortal. E mesun poder ku a lanta Kristu for di morto lo lanta su iglesia i glorifik'é huntu kuné, ariba di tur prinsipado, ariba di tur poder i ariba di tur nòmber ku ta wòrdu nombrá, no solamente den e mundu akí, pero tambe den e mundu binidero.